Jong Assam CM Lapen Meghalaya CM pen give and take policy aputhak la karbeng long pen block 1 pen block 2 ala Meghalaya lang apar lui po alam puthak pen ko PC puisa Nilitung nili comang atom pan khasi atom pan aprang da pulong lo la give and take pulo angke nang tum la Khanapara Jorabat Barnihat lai hui along lay up soy mile la kaddo pe along lay puan city angbong Guwahati city along lesi nang tum P2 deji pule angke hapu habit si nangji pu nang tum Hong Kong pia porloma puni na cuma doman pulo nang tum la give and take ke deng nang nelo pulo nili tum ki pu ke nona mat ke 1951 aningkan kapi tik tang a boundary ateng si donangji ko helo ni tum ki pu non ta la si pu bom la aku jong si lason kopini long li en ponchet pichaji pelote en ponchet pichata parke la karbiang long ka do via mat la pen khasi hel jointia hills atum anching room to pet amat Meghalaya pinchong to pe mi la bang sike mi posine tu mata la ka prang APHLC tum ta la so sika demand lo kente la pen 1969 ningkan la ta long et lo kente hala bang so hala bang sine tum ke mi posike pu na pen ni tu ngachi niat tengke la give and take puke khasi tu mata kroi krik pusi pu ha silong ta non protest bomb pusi ar julong